scheme as the party. The party gwaan, yuh know. Yeah, man, we just come off a party and we deh a gwaan easy. Yuh see it? Yuh know, yuh done know mi and the producer. One MG Production, Chulu Banton TV. People can go over deh, go subscribe to him page, yuh know what I mean? Chulu Banton TV, MG Production. Yuh see it? Yeah, man. So inna night, inna, hear mi. Inna morning yah, we a go a Greenwich, and we just come from party, we not even sleep yet. We a go down pon the beach, go look some swim round. Yuh see it? Yeah, man, so stay tuned and see wah a gwaan, man. And we never see same light deh pon green. All active. Yeah, Godspeed. Yuh know what that mean. I mean seh, yo, every ghetto youth, believe in yourself. Yuh see mi, see the dream, go fi it. Believe, receive, achieve. Yuh see it? All active. British Farm, Fishing Village. Yuh see it? My life a no bed a rose, dog. Mi used to beat on my brother clothes. Who know bout my problem, I just my bed alone. If yuh know what is wrong, yuh seh yuh will dead alone, dog. Nuff time I feel fi give up. But then I got a brother, night time here. The man fi every scheme and set the scene fi my son. Mi know, sometimes mi know it, but I fi hold it down. Nuh mek nobody tell yuh nothing, yuh believe in yuh. Give me a sign, show me that I'm trying. Yuh know mi homie, yuh know mi holy. 'Cause mi know mi chosen. It's a lie to fantasize until the moment's right. The door get open, I just time I notice. I live here for all the gun. Sometimes I know it about ya for all the gun. Nuh mek nobody tell yuh nothing, mi believe in yuh. Ghetto youth don't give up, no. I live here for all the gun. I go and Jimbal. Boy, mi deh now. Hey, boy, yuh skin up yuh teeth with mi, nuh suck yuh mama. Mi fi lick yuh face, yuh know. Yuh feel like mi fi No, give mi more, baby. Weh yuh doing? No, sir. Mi deh, my general. Yo, wah gwaan, sir? What a man, cha, cha. Yeah, yeah. Yeah, man, we down pon the beach. I tell yuh something, Jesus Christ. You can't bail me. Aye, bloodclaat. We deh have a family, man. No, Joe. Eh? See big pussy boy wah get deh a force mi look while. A big neck the boy bring come pon the ground when mi deh a work, yuh know, man. Eh. Nah, him nuh block yuh, though. No, nuh mean block, man. When dem the big neck, dem scoop the ground, Banton. Yeah, yeah. No, no less, man. Him run mi last night, yuh see mi? Yeah. Take care of the whole lot of people. Yuh see mi? Yeah. Yuh seh yuh go down pon the hill, yeah? Yeah, man, mi deh down pon the low, man. Mi a cut, yuh know, so when mi a see yuh again. Mi always a go deh, man. Anytime inna the morning, mi deh, my G, man. Yeah, man. Now a little bit, yeah? Yes, schemers, we deh pon the beach. Man dem a go see. Schemers. Mi nuh know if yuh saw mi deh pon safe, yuh know, but mi a walk go to the front, a lucky thing mi can swim. Hey, hey. See deh. See wharf deh over deh so. Kingston Wharf. Dat a the wharf. We deh over pon the fishing beach. so big. See dat tall neck one deh. One deh neck tall. I wonder if a dem bird a dem get turkey neck from. So di black one dem look like a di old one dem. See a ship a come in deh, schemers. Like it a bring in car. Big old ship. Yes, so schemers. We a go fuck up dem fish yah. Yeah, we a go mash up dem fish yah inna di morning. I remember seh we go party last night and all now we nuh sleep. All now we nuh sleep. Yeah, mi and MG still active. Hey, hey. This is the life of a musician, a selector, as a producer. Yeah, man, we out here do it fi days. Some people want to see we make it in our life. Don't get jealous or bad mind and corrupt. Because we nuh know di work weh we put in fi make it happen. Sleepless night. Yeah, man, 'cause now we nuh go sleep. And see it deh now, swim round. See stove yah. See grill deh. Original old style, yuh know. Mr. Boombastic. Mr. Boombastic. Yeah, man, that is it, man. Jeffrey seh so. Watch him. Only a mad man come when this man come a Jamaica straight, him a run mi down. Look up that, watch it face. Your face, brother. You can't talk. You know seh mi go home and get di pussy hole inna mi head. Yeah, bro. Mi seh mi go home, bloodclaat. Mi seh all when mi go home, mi still a hear di pussy hole inna mi ear. Go now. I'm cursing man we usually eat out. Because di set size dumpling we usually eat, we usually eat. Yeah, what we do? And mi was di chef when mi done yah so. I thief di whole of di food. You feel mi? You see when mi get four dumpling and dem get four dumpling, mi get eight. Eight. I hear one or two side. Big so like a motherfucker. A custom build. So, what about di captain fi di ship? What dem feel like? When dem sit down and relax, mi a blow fire till mi feel like mi out fi turn it to bloodclaat. Till it dizzy. Dizzy. And dem sit down. So what di fuck when food a share? And yuh must get di most. Mi and yuh can't get di same amount. And yuh nuh do nothing. Oh, yuh must be mad. Mi a tek di best meat dem. Mi a tek di best meat dem. Mi a tek di best meat dem. Schemers, see ship deh. So a di likkle tugboat a bring in di ship. Fire build up, yuh know. Yeah, man, swim round and go pon di grill. Stay tuned, nuh, man. A di TMS goat dis mi see. Schemers. And di TMS goat dis. Him tame, him tame like a dog. Yeah, man, him come like a puppy boy, yeah, man. Yeah. But good know good people too, yuh know. Good know good people, man. Good boy. Well tame. Good boy. Good. Hey, di next bloodclaat year, him deh pon table. Wi a cut him throat. Run a clip. Di man a 2,000 dollar and a go round, go round man. Him feel like him can hold mi fi gi mi 2,000 dollar. Schemers, a di tamest goat dis ever. Mi never see a goat tame so yet. Fish dem catch inna di net. See net, tell dem just tek it out. Tek out di fish dem. Rasta, how much a dem sprat deh? Want some a dem sprat deh? Yeah, man, mi tell yuh. What shot yuh want, Chulo? Gi mi about 4 pound now. Yeah, I want 4 pound of dem shot. And then some wench man too. Weh dem sprat deh fi mi, Rasta? Yeah, man. Yuh know 5 pound, eh? Chulo, a grunt and shad him have. Just a shad yuh know. Rasta, watch my waist, man. Roast him have a roast. Yeah, man, gi mi grunt dem. See, a man want di grunt dem, so dat's di grunt dem, no, man, mi nuh want dem, no. I want di whole a dem. Yeah? Yeah, fine. Rasta, man, watch my waist, man. Eh? No? 3 pound. Come through. Yuh have more? Gi mi another pound. If yuh can. Weh dem sprat deh fi mi deh? See di fire show one pon it. A fisherman yah seh. Sure, people get wench man, dem right. Yeah, man. Gi mi some a di wench man. Dem yah a our fish weh wi a go put pon di grill. Roast fish. A whole heap a fish catch inna net, man. And mi see dem a drop di net and mi a seh, oh, mi nuh see dem. Let mi get a closer. Gi mi a few a di wench man deh. Closer view of the How much wench man? What you say, 32? Gi mi about 3 pound to mi fire. Fire. Yeah, di zoom buck. Yuh know iPhone nuh good pon zoom. Eh? How much shall I get? Zoom off, catch a 4 pound. 32. Yeah. Man, if you still give me Yeah, di people seh dem yah name Boney, and dem likkle red one weh deh yah so name Wench man. Nice roasting fish, so mi a go hold 4 pound a dem. Mi a go roast dem now, mi people. Wench man and Boney. And so, which one a di Boney? Di tall one? Di long one dem? Di long one dem a Boney. Wench man a di next one. Go through, mi dawg. When seh water spin head. Yuh see boat a move a go so, mi a seh, yeah, mek yuh dizzy. Even when yuh a watch di boat right yah so, even when yuh a watch di boat, it mek yuh yaya dizzy, MG, if yuh nuh tek notice. Yeah, move, yeah. Watch your home and see it down. Yes, yeah, yeah, see. All a dem fish deh come up inna yuh net. Look dat. Yeah, I eat him out. This a what, di wench man weh a get right up on it? Him nuh reach yah. Him nuh reach yah. Him nuh reach yah. Schemers inna name wench man. Fish too is alright, 'cause the next man deh want some, mek we share it. Yeah. That's how we stay around here. 3 pound. Aight, fire, aight, aight, aight. 3. 3 pound. How much, how much? 3 bills or 4? 12. Oh, 4 bills or 4. 12 bills, yeah. How much in the shot? Eh? How much one shot you get? 3? 4. 4 pound a shot? Yeah. 4 is 32. Yeah. And 12 bills. 4,000, yeah. Not 4,004. Yeah, 4, 6. 4,004. How much, how much I said? 4 8 32. Yeah, man. And that, how much for that? 4 4. 4 4. Weh yuh seh now? Yuh want macca back deh now? Yeah, macca back. Give mi. Just macca back. Yeah, man. Just. Yeah. I'll go for this one, one knock up there, man. Yeah. Out a sea. A 4 4, man. Alright, thanks. Weh yuh seh, a we dat now? Thanks, Joe. Yes, so we a go roast some fish and, yuh know what I mean? Fish and beer. So we deh yah so now. We have some wench man and we have some shad. We a go put pon di zinc and roast dem. Fisherman style. Now when we deh inna America, we a get some likkle dead bloodclaat fish. Now pretty it up. Some dead old rusty bloodclaat fish. Dem yah yuh don't even need no salt, no pepper, nothing. Just roast and eat. Inna real life. Roast and wench man and shad. Yes, schemers. Di fish dem a go pon di zinc. Wench man and shad. So we a put gas oil pon it fi light dem, 'cause dem kinda wet. And then we have dem fish weh we get earlier on. Man dem a light it fi a while, yuh know. Nah, look off him mouth. Him mouth ever chew. Him nuh want dat. Maybe him belly full. But mi just see him a eat biscuit. A di TMS goat dis, mi know. Dat goat yah coming like a dog. Not even dog tame so. Him haffi smell it first. Him haffi smell it first before him eat it. Just see him a eat biscuit. A man just hold him mouth and seh, "Lock off." Yeah, man, yuh must brass yah now, man. I mean, just eat about then and him go like him go on. Like him feel my mouth. I'ma just see mi like this. But yes, so mi a give mi number, mi not even know it, but mi a give. And mi a ring yuh phone. A true mi number dem change up. Schemers, dem seh a fisherman style this. A so fisherman a deal wid fish. Dem nuh scale dem. Dem nuh season dem. Dem nuh cut out di middle. Nothing. Nothing. Nothing dem nuh do to it. Just throw it pon grill. Yuh just tek off di scale so, eat off di meat yah so, flip it pon di other side, do di same thing. So yuh left di belly down yah so, side weh, and yuh can eat di head if yuh want. Fisherman style. And a nuh scrape and then a foil paper. And a dat wi a do yah so. This a raw born fisherman roast fish. I think Birdie a go look bout some, weh name, cucumber and a likkle salt water and thing. But yeah man, a so wi roast fish down yah so. Fisherman style. Or if yuh want, yuh could have likkle scallion and thyme water wid likkle salt inna it and pepper. Schemers, a first mi a see it like this. A first. No joke. Fisherman style. A Chulu Banton a show mi how it go. So mi a go taste how it taste fi di first time. As yuh can see, Schemers, dem nuh scale dem, dem nuh season dem, dem nuh cut out di belly. Nothing, dem just from di sea, wash dem and to di grill. Or probably dem not even wash. Schemers, a fisherman style, yuh know, a wilderness style. Yes, so mi a go see how it taste when it done. Schemers, wi a walk go drop one boat. A boat dat? Yeah, nice there. Shove off at di bow and mek it go over natural. Go over like that. Shove off at di bow. Shove off at di bow. Yeah, mek it walk wide. Want tell us a boat, like a narrow, all a boat, all a big boat. Eh? That's for sure, man, sure. Yeah. So dem haffi put some pipe thing under it fi it roll pon. Di pipe thing deh. Rasta Waski. I see boat a come up, yuh know. Road, man, road, unu fi gwaan, man. Road, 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 road. See boat a come up. So dem a talk bout di bow and di stern anyway. Push it forward. One, two, one, two, yeah. Feel him up now. Feel him one now. One, two, yeah. Nah, kill him up now. Eh? Nah, kill him up. Yeah. When yuh seh kill him up, wah yuh mean? Yeah, man. Yuh better clean off dem thing yah fi yuh boat. No. Yeah, give a helping hand and yeah, yeah, we are. Eh, mi nuh know wah fi do. Mi just want a man fi seh. Fi clean up dem something yah fi boat, regular, Schemers. Because dem something deh wi get tough up and turn oysters pon di boat. Tough like rock. Yuh know, so dem haffi clean di boat. So dem catch up it pon a jug deh. Mi did haffi stop di video fi help dem catch it up. Catch it up pon a jug deh, dem a clean it off. Fisherman style. Turn pon di other side, yuh know. Boop. Mi a show unu di ugliest fish mi ever see. Flying fish. It's a fish that ugly as fuck. Yes, Schemers. See dem, no season. No season. It nuh gut out nor clean out. No scale. Mi a mek unu. So di scale a come off and Yes, it a come off. A so yuh eat it when it ready. Yuh just come so now. Yuh know what I mean? It have a sushi look. It have a sushi look. Like it raw. It's a flying fish. Ugly, ugly, ugly. A di ugliest fish mi ever see. Di general seh a di baddest roasting fish. Flying fish, dem seh. A my two plate dem deh tek up. Share di thing like when I take up fish now, man. Oh, so it go inna a cucumber. So it go inna a cucumber, lock up di thing, man. Still have the two, lock up there. Yeah. Watch and learn. Clip. Fisherman style, it's a first mi a see this. Schemers, unu waan know weh mi deh. Dem ship deh a di ship dem weh dock fi let off oil over Petrojam. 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 This a di oil. Oil. This, dem yah a di oil. Di oil. Run through dem line yah. Di oil line dem. Yeah. Oil and gas. And mi a follow Tegan dem go fishing. Di phone a go dead, so mi nah go get di video, Schemers. But hopefully mi learn a thing or two. Yeah, we out here.